da pozdravimo sve slušalce Radio Orange i Radio Kissa. Danas je petak, čitavi sat vremena sa vama. Ekipa Radija Kiss, uživajte u dobroj muzici. Imaš puno para, oči ti je zlato, lepa je ko granica. Ako sve te priče, slušaj brata svoga. To je prava i od Boga, no ko ti kaže laže, da ima nešto slađe, ne, te oči živa vatra, ej,